Nüüd sa siis tead, mida teha, kui tunned, et järgnev kodu otsiv kiisu just see sinu õige on. Tere, Adriana! No sina oled vist küll Tallinna varjupaiga kõige noorem vabatahtlik. Kui vana sa oled? 8. Mis sa siin teed, kui sa siin vabatahtlikuks käid? No aitan teisi. No koristan, aitan koristada ja kõike teen. Keda sa mulle täna tutvustad? Luunat. Talle meeldib mängida, talle meeldib süüa, magada ja ta on sõbralik. Ja siis inimene astub kassi tuppa, siis ta kohe jookseb ta juurde. Kas sa tead ka, kuidas ta varjupaika tuli? No ta oli kasti sees loomade varjupaika nagu värava taga. Ui, ta oli jäetud siis varjupaiga ukse taha niimoodi kastiga, jah? Okei, aga millisele kodule sa Luunat soovitaksid? Kas ta on pigem nagu perekass või siukese vana inimese kass või laste kass või? No võib ilma ja lastega ja... Kuidas ta lastega läbi saab? Kuidas ta sinuga läbi saab? No ta väga hästi minuga saab. No kas ta vahel küünistab ka? No natukene. Aga see vist õpetab ka lastele midagi on ja kui kass küünistab, siis see tähendab, et kass vist ei taha lihtsalt praegu mängida, aga pärast tahab mängida näiteks on ja. Aitäh sulle, Adriana, sa oled väga tubli varjupaiga vabatahtlik.